أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, ийман декъаш дуьйш охьадогӀуш, иза ийманах цхьа дакъа ду элира вай, Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Делан элча везар, суна веза алар маттаца алар дац, Делан элча везаран шен билгалонаш ю, и билгалонаш юьйш охьадогӀуш дара вай, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала ша а везар, шен элча везар лойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, шен элчане боху цо: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Ай Мухьаммад, хьайн уммате дӀаала ахьа, вайга хьаала боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Нагахь санна, ша дукха веза бохуш шен лайш балахь, хьайна тӀаьхьабаза ала ахьа цаьрга. ТӀаккха шена уьш дукха безар бу хьуна, тӀаккха ша цаьрца къинош гечдийр ду хьуна, ша гечдеш верг, къинхетам беш верг боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вайн элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен къамелехь боху: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Цхьа кхо бохк бу-кх, цхьа кхо хьал ду-кх. И кхо хьал, и кхо бохк шегахь берг милла валахь, цунна хаалур ду-кх, ийманан чам хаалур бу цунна. Ийманан чам хаалур бу боху маьӀна хӀун ду те аьлча, ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь цуьнца марзо хаийлар ду-кх. И ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь цуьнан самукъа дуьйлуш хилар ду-кх. «وتحمل المشقات», иштта халонаш цо лара ду-кх, Ӏуьйранна гӀатта веза, марха кхаба деза, марха кхаба деза, Далла Ӏибадат-м хьан деза доккха собар. Цундела и кхо бохк шегахь болуш хила волуш волчунна, и собар хир ду цунна, ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь марзо а, чам хаалур бу цунна, цуьнан самукъа а дуьйлур ду цунна боху вайн элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀун ду те и кхо, ай бусалба вежарий? Хьалхарниг: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». И АллахӀ Делий а, цо ваийтина хила волуш волу и элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀуманел дукха везаш хилар ду-кх. «وأن يحب», шолгӀаниг: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». ЦӀена АллахӀ Делан дуьхьа цхьаьнца гергарло леладар ду-кх, хьайн бусалба вежаршца гергарло ахь леладар ду-кх, цхьа а дуьненан маслахьатана а доцуш, цӀена АллахӀ Делан дуьхьа. КхоалгӀаниг хӀун ду аьлча: «وأن يكره أن يعود إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار». Ша динах вогӀун кхоьруш, оцунах даимана сагатта хир ву иза, ша дуьнен чохь цӀерга кхоссарх муха кхоьрур вара иза, цунах муха Ӏалашалур вара иза, оцу кеппара шегара кестнал далан кхоьруш, шегара АллахӀ Дела оьгӀазвахана кхоьруш, даимана сагатта хир ву иза, оцунах Ӏалашалуш хир ву иза. И кхо хӀума шегахь дерг мила валахь, и кхо хьал шегахь дерг цунна хаалур ду-кх, баккъала а, оцу ийманан чам цунна хаалур бу боху вайн элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цундела Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везар тӀе нисвеш хила долуш долу белхаш хӀун ду те аьлча, маттахь алар ца тоьа иза. Вайн элча волчу замангахь мунафикъинаш тӀе а богӀуш, Делан элча, ма дукха веза тхуна хьо, баккъала Делан элча ву-кх хьо, веза ву-кх хьо, сийлахь ву-кх хьо бохуш, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь делла хаза къамелаш а деш, букъ ма тоьххинехь цунна ямарт болуш хила болуш болу мунафикъинаш, царна кхачо ца хилла цунах. Сийлахьволчу АллахӀ Дала: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», царна аьлла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала, Делан элчанна хьалха а цхьаъ дуьйцуш, букъ тӀехьа шайн даг чохь мунафикъалла йолуш хила болуш болчу нехан хьокъехь, къематде далла тӀе хьолехь хила болуш болчеран хьокъехь, мунафикъинаш, уьш куффараш, кестнахила бухахь жоьжахатин чохь хир бу аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех Ӏалашдойла вай. Цундела хьалхара билгало вай йийцира, Делан элчанна муьтӀахь хилар ду аьлла, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар дина хила долуш долу белхашкахь. Иштта Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаддиталаш, ма леладелаш аьлла хила долуш долу белхаш Ӏаддитар ду элира вай, хьалхале билгало. ШолгӀаниг: الاقتداء به صلى الله عليه وسلم. Делан элчанна тӀаьхьавазар, цо лелийна хила долуш долу белхаш, цо олуш хила долуш долу дешнаш, цуьнан хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, цо дитина хила долуш долу весеташ, суннаташна тӀаьхьавазар ду-кх. КхидӀа дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. КхоалгӀа билгало хӀун ю? الإكثار من ذكره والتشوق لرؤيته. Делан элча дукха хьехавар, Ӏалайхиссалату вассалам. И Делан элча дукха хьехаварий, и Делан элча гаре хьо шовкъе хиларий. Эхартахь хьала а вахьа, и гаре шовкъе ву хьо, Дуьнен чохь волчу замангахь гӀенах гина гур вац те бохуш, и Делан Элчанна хьо шовкъе хилар кхоалгӀа билгало ю хьуна, Делан Элча хьуна везаш хилар. فمن أحب شيئا أكثر من ذكره وأحب لقاءه бакъдолуш, шена цхьаъ дукха везча, и дукха везаш хила волуш волниг дукха хьеха воккху цо, цунна тӀекхача лаьаш сатуьйсуш хуьлу-кх иза. Ибн Къаййимас ма-аллара: كلما أكثر من ذكر المحبوب واستحضاره في قلبه تضاعف حبه له. Шена дукха везаш хила волуш волниг цо хьеха алсам мел во а, и цуьнан даг чохь мел лаьтта а, и дукха везарехь са ма волу иза, والشوق لرؤيته, и гаре шовкъе ма хуьлу иза. ХӀай бусалба вежарий, даиманна вай вовшахкхетчу замангахь Делан Элча вай вуьйцуш далахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьненан къамелаш Ӏаддуьтуш вай далахьара, политика Ӏаддуьтуш вай далахьара, наха йийлина хир йолуш йолу сакхталлаш йийцар вай Ӏаддуьтуш далахьара, наха гулбина хир болуш болу бахамаш вай Ӏаддуьтуш далахьара, нахегара яьлла хир йолуш йолу ледарлонаш Ӏаддуьтуш, цуьнан меттана Делан Элча вуьйцуш вай далахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я Делан Элча хьайна вийцина волчун тӀе а воьдуш, цуьнга хьайна и вуьйцуш валахьара, я Делан Элча вийца хууш хила волуш волу стаг шайна тӀекхайкхина а, цуьнга шайна вуьйцуш вай далахьара, вай хьелаш кхечу кепара хир дара шуна, бусалба вежарий. Делан Элча хьехош мел хуьлу, алсам мел долу а, Делан Элча везарехь совдевр дара вай. Амма вай вовшахкхетчу замангахь вай дукхах долу къамел хӀун ду те аьлча, шолгӀа зуда ялаяр ду-кх вай къамел. ШолгӀа зуда ялаяр ду, политика ю, вай кхин хӀума да дац-кх вай. Нехан сакхталлаш ю-кх вай. Цунах вайн пайда ца хуьлу, бусалба вежарий. Вай хӀун дан дезара аьлча, баккъала Делан Элча везаш вай ду бохуш хилча, доггах вай луьйш хилча, Делан Элча хьехо везара-кх вай вовшахкхеттачохь. Шиъ вовшахкхеттачохь, кхоъ вовшахкхеттачохь, Делан Элчан сират дийца дезара вай, цуьнан дахар дийца дезара вай, цуьнан хаза хила долуш долу гӀиллакхаш дийца дезара вай, вайн пайда хин боцуш долуш долу хӀума Ӏаддитина. Цундела вовшахкхетчу замангахь вайга весет ду-кх вайга, уггар хьалха сайгий, шуьгий а, бусалба вежарий, эрна долуш долу къамел Ӏаддиталаш шуна, дуьне мел хьехдо, дуьне дезарехь совдолу шуна, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дуьне хьеха, дуьне дезарехь са вер ма вац хьуна, эхарт хьуна дезарехь хьуна эшам хилла бен. Цундела вай дуьне хьехош даимана дуьне дуьйцуш Ӏаш ду вай, денахь, буса, массо а замангахь Ӏибадат чӀогӀа кӀеззиг ду вай. Цундела эхарта дицдина вай, эхарт боху цуьнан кечам бар чӀогӀа гӀийла хилла вай, бусалба вежарий. Вай хьалха дийцира, цхьана шайхо дуьйцу, вай замангахь волуш волу цхьа Ӏелам стаг дуьйцу. Шена тӀевеара цхьа къонах шен дарс чекхдаьллачу хенахь, цо элира шега: «ХӀай шайх, – аьлла, – шен нана могуш йоцуш хиллера, цо ваийтина вара ша, чӀогӀа дехар ду хьоьга, сихонца ша волчу вахахьара», – бохуш. ТӀаккха хӀокхо боху: «Ва оццул сихонца бохуш хилча, могуш йоцуш ю те, цхьа хӀума галдаьлла ю те иза, цхьа хӀума оьшуш ю те, сихонца шен дарс чекх ма даьллина иза къонахчуьнца, церан юьрта дӀавахара ша, гена дӀавахара ша». ДӀаваханчу цхьа гӀийла миска Ӏаш, наха юкъа вахара ша, цхьа гӀийла хила йолуш йолу, цхьа гӀийла хьал дара, къен нах бара цигахь, иштта цхьа тишо хӀусамаш чу велира ша, чуваьллачу хенахь, йистхила карах ца долчу хьоле яьлла, могуш йоцуш хилла цхьа йоккха стаг яра лаьтташ. Цунна тӀе вахара ша, ша элира цуьнга: «ХӀай сан ненайиша, хӀун хилла те хьуна? Шегара хӀун накъосталла оьшура те хьуна? Ша ахь боху лор валор ма ву хьуна. Хьуна деза дарба дийр ма ду ша. Иттех ницкъ кхочуш ма ву ша, хьайна оьшург хьаалалахь», – элира. Шена моттара боху цо, шен молха эца я лоьрана тӀе йига, я больнице тӀе йига аьтто боцуш гӀаддайна, ша цуьнан кхайкхина моттара шена. Вукхо боху тӀаккха: «ХӀай сан кӀант, – элира цо, – шена хаьа хьуна шен цамгар мичахь ю а, шен цамгарийн дарба мичахь ду хаьа шена», – аьлла. ТӀаккха вукхо элира, шайхо элира боху: «Ма муьлхарг ду, хӀун ду тӀаккха? Хьан цамгар хӀун ю? Хьан дарба хӀун ду шена дийцахь?» – аьллачу хенахь, вукхо элира: «Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора буьйсанна Делан Элча гӀенах гуш яра ша, кхо де буьйса ю шена Делан Элча гӀенах газа. Делан Элча гӀенах газа кхо буьйса даьлла шена, цул хьалха Делан Элча хӀора буьйсанна гӀенах гуш яра ша, цунна тӀех гӀайгӀане хилла, дукха тӀех гӀайгӀане хилла, могуш йоцуш хилла охьайоьжна ю-кх ша», – аьлла. Юха ша элира боху: «Ма тамашийна боху бу-кх», чӀогӀа цецвелира ша. «Ва хӀора буьйсанна гора хьуна Делан Элча?» аьлча, вукхо элира боху: «ХӀора буьйсанна ма гора шена Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо буьйса ю шена Делан Элча газа, цуьнан гӀайгӀане хилла леш ю ша», аьлла. Эцунах цецваьлла, хьайре хилла, аравелира ша, ма боккха боху бу иза, бусалба вежарий. Цо дуьйцу, эцу йоккхачу стеган хьал дуьйцу цо. Къамел дечу замангахьа жимма жоп даллал хила йолуш йолу хан йоцург Делан Элчанна салаваташ доккхуш яра уьш. Яра боху и йоккха стаг. Цуьнан кӀанто дуьйцу цуьнан хьал, Делан Элчанна салаваташ доккхучуьра юкъара дӀахедаш яцара иза. Даиманна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад» бохуша, иштта Делан Элчанна салаваташ дохкуша, Делан Элча чӀогӀа дукха веза зударшех яра иза. Цундела Делан Элча хӀора буьйсанна гӀенах гора цуьнан. Бусалба вежарий, Вай дахарехь цкъа Делерчу гӀенахь а ца гуш, Далла дуьхьал дӀадоьлхуш ду вай. ХӀунда ду аьлча, вай даг чохь и воцу дела, вай цуьнан салаваташ дахкар гӀийла долу дела, цуьнан суннатана тӀаьхьахӀиттар вай гӀийла долу дела. Цуьнан суннатана тӀаьхьахӀиттина ца хилар хуур ду шуна, Ӏуьйранна хьадуьйлу маьждигашка. Даьсса ду шуна вай маьждигаш. Эцо хьан гойту шуна, бусалба вежарий, Делан Элчанан суннатана вай тӀаьхьахӀиттина ца хиларий, ткъа Делан Элчанан суннатана тӀаьхьа ца хӀоьттинарг, иза Далла муьтӀахь хила вац шуна, Далла Ӏеса хила ву шуна. ХӀунда аьлча сийлахь волчу Дала боху, нагахь санна ша везахь, Делан Элчанна ша ваийтина волчу Элчанна тӀаьхьахӀитталаш шуна. Цунна тӀаьхьахӀитта тӀаккха шена шу дезар ду шуна бохуш хилча, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долуш долу весеташ, бусалба вежарий, вай кхочуш деш дац, цундела вайн дуьнен чохь а, эхартахь а дика бохург хир бац, вай сама ца довлахь, вай тоба ца дахь, вай нис ца лахь. ЧолгӀа хьал дуьйцу оцу шайхо, 15 шо долуш цхьа жима йоӀ еанера шена тӀе. 15 шо долуш яра йоӀ шен деца тӀе еанера иза, цо дуьйцу, тамашийна дийцар дийцира шена аьлла. Ай, шайх, элира цо, хӀора буьйсанна Делан Элча гӀенахь ма го шена аьлла. 15 шо кхаьчна хилла йош йолу йоӀ, хӀора буьйсанна Делан Элча гӀенахь ма го шена аьлла. Ма хаза юьхь-сибат долуш ву иза. ТӀаккха ша элира бах, и гӀенахь гаре бехкалон хийла гӀенахь Делан Элча го олий, цхьа воккха стаг го, цхьа ирс стаг го. Хила тарло иза делахь, Делан Элча хьуна бакъала гӀенахь гина хилар билгало хӀун ю, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу асхьабашна охьадийцина хилла долуш долу куьцаш, цуьнан веснаш муха яра, цуьнан корта муха бара, цуьнан хьаьж муха яра, цуьнан бос муха бара, цуьнан цергаш муха яра бохуш, дерриге куц охьадалийна ду. Оцу куьцаца хьайна Делан Элча гинехь, и куьцаш хууш хилла волуш волу стагана тӀе а вахана, и куьцаш дийца а дийцина, хьайна дила билггал Делан